D'Fondation Nationale de la Recherche huet elo fir d'aachte Kéier den FNR Award fir d'Excellence in Research and Science Communication verginn. Dës Kéier krut och e Projet e Präis, deen aus enger Zesummenaarbecht vun der Dellhéichtschoul vun Esch an eisem Lycée entstanen ass. Wat sinn d'FNR Awards genee? Ah, d'FNR Awards si Präisser. A mat deene Präisser wëlle mer verschidden Aktiounen honoréieren. Gutt Fuerschung, déi sech doduerch reflektéiert, dass ee gutt publizéiert, gutt Dokteraarbechten an dann awer och e Präis, dee mer ganz besonnesch um Häerze läit, dat sinn Aktiounen, wou mer Fuerschung a Wëssenschaft méi engem breede Public an insbesondere och deene jonke Leit nobréngen. Mat hirem Theaterstéck huet d'Dellhéicht zesumme mam LGE och ee Präis gewonnen. De Gerry Wagner, Chimiesproff am LGE, huet eis erzielt wéi déi Idee entstanen ass. Bon, déi Idee koum eigentlech vu menger Fra, der Madame Maischak, déi esou en ähnleche Projet an hirer Schoul gemaat huet am Lycée an Däitschland viru laanger, laanger Zäit. An wéi mer dunn dee Veräin gegrënnt hate virun 5 Joer, fir och d'Sciencen an de Fondamental eranzebréngen, do ass déi Idee opkomm, dann och esou e Projet ze maachen, an Zesummenaarbecht mat der École fondamentale Dellhéicht an dem Jonge Lycée, fir déi och zesummenzebréngen a fir mol eng Kéier d'Sciencen op eng méi flott Aart a Weis dem Public ze weisen an net ëmmer esou dat, wat ee kennt vun, oh Chimie, Physik, ooh nee, wëll ech net. Wéi fillt ee sech, wann een e Präis krut, also wann engem seng Aarbecht honoréiert ginn ass? Ma gutt, da fillt ee sech ganz gutt, well dat awer eng Unerkennung ass. Dat weist awer, dass dee Projet, deen ee gemaat huet, eben net nëmmen deene Leit Spaass gemaat huet, déi matgemaat hunn an deenen, déi déi kucke komm waren, mee dass och dobaussen nach iergendwou enregistréiert ginn ass, dass do zu Esch eppes Extraes gemaat ginn ass. An dofir freeë mer eis alleguerten immens, dee Präis ze kréien. Ëm wat ass et am Projet genau gaangen? An deem Projet ass et drëms gaangen, also eigentlech en Theaterstéck ze kreéieren, wou awer nieft de Schauspiller och d'Sciencen am Mëttelpunkt stoungen. Dat heescht eng Geschicht, déi mer selwer geschriwwen hunn am Mëttelalter, E Kand gëtt entfouert a fir dat gerett ze ginn, mussen dann kleng Chimisten, mussen se de Stein der Weisen fannen an dofir mussen se dann eben ganz vill verschidde spektakulär Experimenter maachen, bis et dann endlech esou wäit ass an déi Béis kënnen dann, wéi een dat dann esou kennt, ne, zum Schluss sinn dann déi Béis, et ass gewonne gi géint déi Béis an déi Gutt gewannen an de Stein der Weisen ass fonnt ginn an alles ass gutt. Wat huet de Projet vu Mister Science mat deenen Awards hei ze dinn? Also den FNR, deen huet d'Missioun fir d'Wëssenschaften ze promouvéieren, dat heescht fir déi no bausse bekannt ze maachen. An eng vun, also ee vun eise Projeten, dat sinn ech u sech, ech sinn dofir beim FNR ugestallt fir d'Wëssenschaft méi populär ze maachen. A mir hunn en anere Projet, dat ass eben den FNR Awards, wou mer direkt wierklech Präisser verginn u Leit, déi déi dat och maachen oder Leit, déi wierklech super gutt Publikatiounen hunn oder jo voilà, déi super gutt fuerschen, soe mer esou. Wéi sidd Dir op eis Schoul komm fir déi genee rauszesichen? Maja, bon, är Schoul hat mol éischtens e coole Projet an si hunn FNR Awards scho kannt. Dat heescht, si hu sech bei eis beworben fir e Präis an si waren eben einfach déi Bescht ënnert deenen, déi sech beworben hunn fir de Präis. Firwat gëtt et dee Präis? Ma d'Fuerscher, dat sinn oft Leit, déi an hirem Eck sëtzen a ganz laang recherchéieren a fuerschen an a vill Frustratiounsmomenter hunn a mir wëllen einfach gären hinnen eng Kéier eng Showbühn ginn, wou se, wou se dann sech och eng Kéier mega freeë kënnen, well dat ass, an der Fuerschung hues de net där Momenter net déi ganzen Zäit. Dat heescht, mir bidden de Fuerscher eigentlech eng Bühn, fir datt se sech eng Kéier kënne freeën an, an se och ze valoriséieren dann.